¿Qué hubo, bonita? ¿Sí o sí? No, gente, la neta, escuchar los carros con escapes, sí. Después de salida, sin duda, tengo que hacer dos cosas. Cambiarle los escapes, probablemente se repita muy pronto. Pero, cosas que me quedo, voy a tunear este carro ya. Pues gente, este video va a empezar así, de fugaz, por culpa de alguien en específico. Ella, la incitadora al mal. Yo dije, mañana le pongo todas estas piezas. Y acá, miren, me dijo, de una vez. Y pues, aquí estamos, gente. Bienvenidos, guapetones. Le vamos a hacer modificaciones al Camaro para que ruja más bonito. Así que, acompáñenme. Miren, gente, así es como está ahorita actualmente. Ahorita van a ver el cambio. Ok, gente, ahorita van a escuchar prácticamente cómo se escucha así normal. Ahorita. Así es como suena ahorita actualmente. Pisa de fuerte. Así suena ahorita. Que estoy allá, tengo a mi señora madre que está. Dale, písale. Así suena ahorita, gente. Me agarré platicando, gente, y ni cuenta me di que miren, en cuestión de pum, unos segundos y ya está fuera, loco. Aquí donde te digo, donde puedes poner El las cutado. válvulas aquí para que salgan así, ahí no te queden aquí abajo en el asiento. A la bestia, quedó chingón. Hasta 4000. Que truene si tiene que tronar. No te creas. Ah, sí, suena bien. Paso de danza así. Ahora estoy en un dilema. Ey, ahora lo vas a dejar así mejor. Sí, ¿Sabes qué? ¿Cuánto me cobras por nomás dejar? sí, déjalo ya, la ve. Gente, llegó aquí un compita que me mostró su... Es una F-150, ¿no? XL. Y le metió una válvula que... ¡Chequen esto! Ah, bien perra. No es para engañar. Gente, pues en sí ya está. Ya nada más están haciendo lo último. Va a tocar prenderlo y a ver qué tal quedó. Porque es que a directo sonaba muy pasado de lanza. Pero a ver cómo queda este. En sí debería quedar sonando un poco más y más nivelado todo. ¿Listo? A ver, gente. Oh, suena increíble. Yo pensé que iba a sonar un poquito menos. No, suena perfecto. Qué locura. Gente, qué locura como suena.
Siento que probablemente lo que dice mi señora madre, que sea enfadoso un poquito el hecho de estar escuchándolo así todo el rato, de lo silencioso que era el carro a esto, pero por mientras, yo siento que para ir al car meet está con madres, o sea. Mi mamá no está muy convencida al respecto. No viene así como medio shaker atrás. Pero, no manches, que gente, o sea, escuchen esto, o sea. Gente, este ruido. A ver, gente, aquí viene la prueba absoluta. ¡Qué locura! No. Lo que he buscado. Totalmente. A ver, voy a reaccionar aquí afuera. Déjalo que baje y le pégale un acelerón fuerte. Ajá. Estoy como niño pequeño. Fíjate. No. Qué locura, qué locura. Completamente feliz. Gente, este va a ser el inicio del carro en frío. Debe rugir un poquito más, así que vamos viendo.